Qhov no yog toj pob pem Thib Yam na, qhov no na. Qhov no yog toj pob kiag pem Hlab Nyaj Tsawb Kub Tse. Cov teb nyaj mab na, ntawm tsob kua dis nplej ntawm no, Hlab Nyaj Tsawb lub tsev me me pab nrad. Toj pob loj li no pem Thib Yam raws li nej pom rau ntawm qhov no na. Qhov no toj pob pab saum no los na. Pab saum roob los na. Tej tug mus nram nroog los txog ces khoom xwb na, tus no. Loj Vas pem no thiab, tej hu los Loj Vas thiab os. Toj pob loj tiag tiag. Txiv xwm, tias koj tseb peb kwv tij los mas. Ib leeg 20 txhiab. Tsam no neeg coob kawg tsam no. Kev nyiam tu tho. Qhov no ces mus rau tim zos na. Qhov no. Toj pob loj tiag tiag mus rau pab nram no. Toj pob loj tiag tiag. Tam no toj pob loj tiag tiag nyob pem lub zos Hib Yam. Txij no mus ces cia li mus Muas Xeem na tam no. Yog mus ces kwv tsheb lawm xwb. Loj loj raws li qhov nej pom no. Qhov no ces ib pliag ces nej pom hauv mas xwb, rau qhov toj pob loj dhau lawm. Swb kawg kiag, ho peb los tseem nyob kawg kiag sab tim no thiab ntag. Li no xwb lawm, toj pob loj tiag tiag raws qhov li no nej pom. Loj tiag tiag toj pob. Los pab saum roob qhov no ib txwm tsis muaj dej los qhov no, tiam sis hnub no toj pob los tsam muaj dej los loj kawg thiab, txaus ntshai kawg. Li no lawm xwb kwv tij Hmoob.